Iruk jugot digital jugajog olei thoi ikko dinno kolpona guri para no jai. Mattor ei online pittimir andaror sere hottoman bibot lugei age udij po. Sene Bharot sorkare ekkan gorojor hamsiri adot lor, jen toma lenjor po sabagunor mujung dinun no soge sebatte baddo guribo. Hi sei hamsiri? Ejo ekka murot puri tolei sei. Bharot sorkaror montri porisod ingilli emon ekkan ain buniber ujjog nejadon, jen lenjor gurogunor social media larjar guriber pottan simei ebo. Halik hingi? Bekkani huli hole tumi amok oba. Sar mul hoda, lenjor gurogune ikkottun duri social media larjar guriber ole ma babor ugumor goroj poribo. Mattor hittei sorkare ei podot huj barar? A, ei podot adanan hi ajole lenjor gurogunor gabon obo? Digital Personal Data Protection Act 2023 sor guri anodon gorojor ain, jin lenjor gurogunor social media larjaror gong marei dibo. Hittei edok daddari? Tumi hi udij po? Bharodor digital nirapotta billor sere sorkare lenjor gurogunor data rokki guribatte homman jai jukkol. Ei billu thai thik guri sor golle bek hiju bodola jebo. Halik tumi hi udij po? Ei ainan pass ole toma lenjor gurogunor social media larjarotte hi hi doromoro sorto thei pare? Ei ainan pass ole lenjor gurogunor social mediat ma babor ugum sara hono account hulibar ugum no thebo. Salen babi so, ei nuo niyoman homman jinghanir gabon oi pare. Tolei sele udij pei ma babe daraj guri thopona guri don, tara po sabagunor jinghani suge mongole buri udiber. Salen hoi so, lenjor gurogunor social mediat at barebar pottan simei denan uchit nahi social media tarar odhikar? Social mediat jam di lenjor gurogune dikka bulo jinge somoy hadannoi. Sinor hufol hi udij po? Sum jar se harone manosik sasto. Iben bana Bharodotte noi, gottal pittimi dejodo idikkin ain age. Australiado ingilli emon ekkan ain pass gocchon, sidu 16 bojoror tole harore social media larjar guribatte no dibak. Salen, iben hi Bharodotte ekkan nuo baledir pot? Tumi hi udij po, ei ainan olip golle 250 koti tenga guno har puri pare? Salen, lenjor gurogunor social media laranan tumi hon soge so? Sinoi ajol pijun. Ei ainan pass guribatte jonosadharonor somorthon omohodo goroj. Sene motamot dibatte okto 10 dun 18 February 2025 song. Mattor iben somorthon goranan hi jotesto? Po sabar baleditte amar hi daittor somare sojak onar goroj nei? Po sabagunor digital gabonnoi amar aro side gorana usit. A, sorkaror ei ujjog hi ajole amar goroj elo? Tumi hi mone goro? Siddhanto toma adot tuli dile tumi hi siddhanto nilen? Tomar motamot hi comment guri janibatte hojoli gurir. Amiyo sunibar sei tomar hi motamot. Ek ekkan hoboror somare gonatte obatte somar bodi follow guri thago Jumsodok Times-o loge. Patturu turu.